Bilang di Prajapati bareng gedé. Dong sajan nanti. Sing ilang bangun. Ini lagi gedé. Dasar ini kedengan kena. Sang udah kata kita. Payu sang gedé kayak ini kedengan. Bareng makakem ya kan. Eh, malu, bangun. Kéto da bebu pang ibuké nawang to. Batis kepet, bangkiang endep, baong endep to. Kénkén ada nundukné potongan bok tiangé kéné to besik to. Baong sing misi. Sakitan belengen basang batis langsung terbalik. Eh, nyai to nyacadin cang. Potongan nyai to kan taman kepu to gedéné. Cang man kepu to. Kepu né mejuyo to. Ternyata. Kénkén. Oh, mati. Tes, jaja, jaja, obatnya. Oh, jaja, jaja. Sekarang busana sing ada jaja, makanya sem-seman. Lap-lapan sem-seman ya, sing kangkung, gonda, tung seman ya. Pura-pura ada godong awaknya. Kénkén, wadahnya kotak nasi godoi. Paling canggih lakar dar awaknya. Kénkén, diunin mau penjara. Wih, adi penjara? Kawan yang mau penjara, ya kan? Matahan. Matahan. Kita di unit kita sangat dan kayak bocah kuatak itu kan. Coba ada nang selo ya boyo, ya mana cepet ternyata mau batu tengah gitu. Ada deh, tuh aku bangun pica, nyi pica. Nah, pengen bertawang bangun pica. Benar-benaran ya cang nagih masih. Maksudnya, ya cara busa takon amat téh apa kopi ya, tadi ini kopi téh tetangga coba ya. Ya enak cang yang dengan orang. Makanya ngomong ini kopi ya téh, cang téh tetangga cang ini kopi, cang ini aqua, nanti yang belakangan awak-awak di tengah. Nasi kéngkén. Tapi semangat semeton Désa Sangsit sangat luar biasa. Tuh, di Déwa Ratu. Ibu, ibu bani peteng-peteng negak di pemukané. Ya, yang terus terang, Bu. Tuh neneng ngidal gitu, Bu. Eh, mari nih, gitu, gitu, nih, gitu. Berarti Ibu Retno, ya kan, tipikal-tipikal cewek-cewek kuat. Maksudnya ini menamping pemunan bor-bor masih sing kéngkén. Sing ya gitu, apa tadi nasihatnya mungkin, mana mungkin pemunan si lampu sorot kan ya. Ada deh, ketara. Jani dén bebali belakang ke pemunan. Manis, peteng jam 12, ada bani, bani. Iya, ada bani, ya. Ini ada. Ini orang ada bapaknya bani. Sing bani. Apa ya? Bapaknya sing bani, apalagi kalingan tiang sing medesa dini, no. Itu tuh padat-padat itu, dong. Serem. Nah, itu serem. Kalau panitiané sigap, sigap. Kalau ada pedihnya masih cang pedih. Maksudnya? Sigap, sigap. Ini dua tengah-tengah. Maksudnya? Luas ke Batur beli begina. Luas ke Penebel beli karet. Oke, ya. Cuma yang ini yang rasa dari pergina. Hah? Dua tukang isi karpet, sisané paping. Di dalam kelot tawangnya, isi karpet bener. Yang ini, yang ini karpet, asi bang, nu paping. Banget yang ini, banget yang ini, cang sing ngepel di sini. Masih dalam kelot, cang sing bani, yang kancut. Ini di dalam kelot, sing bani, yang kancut. Hah? Anak karpet yang ini soroh-soroh teka uli rumah sakit. Opname menjahit asma. Eh, tadi banget, mana lu ngali-ngali, nah. Eh, Yola. Yola, sing tadi itu, sing tadi itu, yang kayak cegah tuh di bumi Licin nih. Bumi Sangsit. Bener. Nah, ya, pikir gitu, sakalang jangan karpet. Panitiané berarti bersigap, walaupun cara di dalam kelot sing isi karpet, biarpun tidak berisi alas, di ajeng yang betara-betari sesuunan sareng sami driki katuran piodalan, tempat ini labda karya bersih dan suci, tidak kotor sedikit pun. Walaupun telah semani, menyumuhin, ternyata nak menake luwung gini. Maksudnya? Aduh, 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 kok sampai bara, aduh, kok paping masih dia. Kalah, nih. Nyai kalah, nih. Yang ngadu-ngaduang bungut, nih, datang kalah, nih, terus. Eh, cang sing ngaduang bungut, ya, nih. Ada yang ada, nih, wani-wani, Mas. Eh! sosis ini. Sosis ini kéngkén ibu kedemenin gitu di sini. Jangan bingung kali ini. Adi kéngkén kedemenin. Cang takon ané matunu apa digoréng gitu. Mani kéngkén ketagi. Ané matunu cang nasi demen di sini-sini bu. Maksudnya sosis, sama ngomong sosis didagangi. Otak ini mesti saya pasti keras. Kayaknya sosis aja ngelenteng. Bo ada cerik-cerik nih orang ngelenteng-ngelenteng gitu. Karena udah ngelenteng ke dia leser tuh. Benar tuh kan, matunu mara kembang gitu ya. Pak Pecalang di bisa ngengkak-ngengkak gitu. Aduh. Gitu deh, pecalang ini kali orang tuh menahnya tongkat sirine parkir itu menjadi itu dia ini dibaca hidup gitu. Ada dong di stylist. Iya, cang ini pokoknya ada nyanyi itu ada ngisi sang. Itu ngomongan gitu jijik ya lah. Eh, nah, sing tadi ngomongan gitu. Tangan gak berjalan di dua-dua gitu, ayo masih ngicen. Masa itu? Sorry. Iya. Pak Durung wani. Iya, iya, jangan menarik cewek, jangan, bapak-bapak. Pak, ada mau enter di ente. Ya, dia awak aja berdua nih. Oh, malu cangkrang. Oh, Pak. Pak, ikan hiu terbang layang-layang. Akhirnya, I love you, sayang. Pak, Pak, yén Mbok mademenan negak niki-niki, terus terang Mbok nak kiri. Maksudnya? Sampo sing kok meli, sabun sing kok meli. Kan gitu? Orang itu ya, muli lumayan ini ngaturang ayah batis nih, mengkila selem. Itu betul. Pak Pecalang, meniolas Pak Pecalang ini. Busan anak makisan, semani cening itu ngaturang motor. Konen panti masih batis nih, mengkila selem ini. Dia ninggalin adi kedasan asa karpet ini batis nih. Ya, coba ya. Nah, nah. Nah, nah, di masa ini, di sana, nah, kami teh, doh. Ya, kamu main apa ikut, doh, bapak ini, duri kepoh-kepoh, ngadepin bom kamu ini. Ada terus terang, mana punya pergi dan ini terus terang, Bu. Yang ngeturun baju dari si pandi-pandi tuh. Emang sekarang kalau belah terus anggotnya coba ya. Nah, nah. Nah, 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 ada yang terus terang, yang penasaran. Malih, malih tuh, nyén, panahné mangkuné tuh, mangkuné mangku tuh. Jangan sampai. Oh, ada anak kecil aja dan ané biasa nih, kuing-kuing dari cicing nih. Ada panah mangkuné ada tiga. Kacang itu di belakang dalam lot, lah, lén tuh, lén. Oh, lén. Kakek mau balik ke jalan, lén nih. Aduh. Oh, sudah kemo. Jangan orang lén dalam lot, ya dalam kaca lén. Apané melénan tongosé, melénan bedaja, ya belot, nyai bes. Pasaran sauk, bungut kaki ini namun. Kalau lebané batu. Lebané batu. Nah, apa berjalan? Tulungin, Pak. Masa kayaknya digituin? Kamu sebagai laki-laki, sebagai laki-laki kan harusnya membela perempuan dong. Membela perempuan. Rai, ya, di limané matato naga. Macan tuun nagané ini berubah menjadi lipi dah. Pak Pecalang, bekuda ngelabana. Oh, ada papa. Ayo, ayo, kalau ini baru kudu ngomong ada papa, coba ya. Sebenarnya bapak kudu sih kang Ali. Kone mara papat kone. Moto dan gelas buat kone. Pak, dan kayak yang mengusulkannya. Ampura dumun. Yang mengusulkannya. Untuk Riki, bapaknya kan bapak pecalang. Kamené poléng. Begitu? Saputné selem. Jangan saput selem. Nah, tuh bekamené selem, saputné poléng. Bajoné selem, udengné selem. Oh. Ya menjaga dini ngejengit igené en putih. Bos melar nih, bos melar, Pak Diolas, ya, jaga nah itu. Benar, punya kepu itu di semut sendiri. Ini itu yang motor. Bener cang ngejang motor di Semacerik, kakékélang ya bapak itu. Bani yang usah cang, usah. Itu. Cang lakar perkosa, noh, sorry. Aduh. Laki-laki mau dikasih menang, perempuan sekarang harus menjadi Wonder Woman of the Woman Indonesia. Sekali-sekali di sastra Aswaweda Wetama berkata, oh, di mana seorang wanita dihina, maka di situlah para dewa akan murka. Tanpa seorang wanita, yadnya sekecil apa pun itu tidak akan pernah berhasil. Monto to kali macam begitu. Monto liu anak ini banten di tengah. Yang masih ada anak lu hilang berangkat banten itu. Hah? Tidak. Adi kéto, jani tukang bantené makejang muani. Oh, tukang bantené makejang muani. Oh. Wah, berarti patuh cara-cara nyai. Plat B berarti. Apa tuh? Bencong. Nyén orang bencong, nyén orang bencong. Tadi cek, apa tuh? Lu nyak bangun apa sih? Jangan udah ngecek yang lah. Ya, jangan udah ngecek. Nyai ngecek, sorry. Barang cangé langsung hitung-hitung. Alamak, ya mama. Abi terus main nepukin barang. Oh, berarti ada waktunya, oh. Ada waktunya. Ada jamnya. Ah, berarti yang cara mie ini bang cang ini jalan yang hidup. Yang cara mie ini nasi pentil paling yang hidup, oh. Ya, apa kebetulan mas cangé. Jok saja. Dasar ibu itu ayo nganti kedék deh. Eh, jak pengalamannya luar biasa, tepuk tangan dulu. Kita pengalaman supaya jadi perempuan, dah. Terus terang, cang uling ibi besangat makena tawangi. Jadi perempuan harus hebat, harus kuat, sih, harus gitu. Kuat, oh. Ah, tugas mencuci adalah tugas laki-laki. Setuju apa tidak? Kalau yang setuju, bilang jawab setuju. Ah, apa? Tugas bebanten adalah tugas laki-laki. Setuju. Terus tugas gini, ngempu anak ini laki-laki. Setuju. Nah, tugas memasak laki-laki. Setuju. Ya. Ngomong anak kula, ngomong anak kucing, ngomong sampi, tugas laki-laki. Ah, setuju. Berarti semua itu laki-laki. Ah. Tugas perempuan hanya dua. Apa itu? Berbakti kepada Ida Sang Hyang Widi dan berbakti kepada suami. Apa oraina laki-laki kéto tuutin, panting bajuné panting. Masak nyai masak. Ngempu anaknya ngempu. Oh, berbakti. Ah, dong begitu. Kéngkén. Mani nih ngoyong di rumah. Ngoyong. Lali ke rumah cangé nah. Kéngkén. Lepot itu pokoknya ini. Dok sajan lagi yang ngidang deh perwadan itu. Oke. Oh iya, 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 ada di ini. Iya, iya. Ini besi nawang nih. Ah. Nih bejani Calonarang. Calonarang Prembon Topeng Sidakarya secara gratis uliannya. Ulian LSM Bli Braya. Oh. LSM Bli Braya yang diketuai oleh Profesor Doktor Sukawati Ketut Lanang Perbawa, SH. Oh. Salah satu dekan di Universitas Mahasaraswati Denpasar ini, ini. Adi kebit-kebitang. Ini ongkal katine nih, ini. Dok sajan katine. Ini bejani sangkalangan tiang demen ngaturang ayah riki. Dah, bang 50 kro belah waktu itu di Bedelod. Jadi di Bedaja. Waktu itu di Bedelod pas masih samping pembangunan ini, jadi masih di Bedaja patuh masih samping pembangunan ini to. Tidak apa-apa, anak ada Calonarang nak mula ring tengahing sitra. Sing gitu. Jadi Bang Man menghibur, awak bedi-bedi. Patuh masih cara ditu. Dia betara di sini ada. Buangan kopi namanya nah. Itu. Jadi ngaturang ayah mejogedan. Kali jebos ini ya waktu siang ngiping. Ya. Ada di mulai ini pang jalan angko-angko. Bang kain masih bena bukin tuh. Copet. Ini dong copet ada ini. Begal. Apa tuh? Bencong gagal. Jangan makan malu. Nah. Eh, sing dadi gitu, Gus. Ah, dasar ya. nyonyoné. Sing dadi kéto. Sesep nyonyoné. Apa nyonyo, apa sesep? Dadi panas hati. Boleh medal, boleh medal. Maksudnya kéngkén. Kawan, oh, bebelah tangannya pengibing busan pertama. Oh, katanya pengibing tetep Pak Panitia. Kéngkén ngalih pengibing kedua Widi Ratu. Kéngkén. Ini cara tiang listrik bagi ibu lu. Iya benar nih. Begitu-gitu jangan tuh. Aduh, saya ini sedang bikin itu. Terus terang, no. Sing kéngkén, kita manis, saya jukut unis, liu naké ngedotang. Kita manis, saya jukut unis, liu naké ngedotang. Kita manis, saya jukut dan payungnya, iya, ada ngedotang, dong. Nawang, eh. Kita manis. Manis hilang hitam ini. Woi, sudah bantet ini. Lo, tawang ini, ya, ya. Dan begitu kali cang. Usahanya dipakai cang ini, hempel asal nanti sepuluh nih. Biasanya menipuran lah, ini dia, Pak. Ayo, nah. Jadi dia langsung tadi ini dong. Wani aku nak. Nak ngibing. Cang demen. Wih. Demen. Itu pertama, itu kedua. Ini cang akan ada yang ngibing itu. Wih, satu sprite-nya, ya. Jadi, bukti langsung. Saling desek, saling suwuk, saling dongsok, ke timbale pangkaling malu. Ané berangkat itu dari korban tadi. Ya lo, nganti dongsok. Aduh, aduh, gitu ya. Ya lo, dia mau bunyi lawan. Aduh, ini apa? Ini pesan di sana dongsok yang di sini. Belum di pesan gitu. Ané cang demen, ané kada demen, tak, tak, tidak baik. Ampura, Kak, walaupun dia sudah lingsir, walaupun ragané sudah tua, tapi semangat energi yang bakal mengapresiasi joget sangat luar biasa. Oh, ada menangan. Cang saja tinggalin kaki tuh ngibing nih. Kemarin oh, joget, joget, ini ngerendeng, kayak alahan. Wah. Nah, itu, oh, tepuk ngerendeng. Oh. Ini baru bisa tepuk ngerendeng. Kayak cang baru bisa joget, colek cang jadi ini freak. Oh. Nah, oleh berjalan membangun langsung kayak kotak, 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 kotak. Ya, mara colek ini yang kamarnya ya seret, enak. Oh, tawangnya ini, ya, sing mecawet. Wih. Itu langsung tahu tuh. Aduh, mecawet, mecawet, ya, malu. Mecawet. Main ini mau main kok nih. Kamu semua sudah di sini. Kena berkonflik tuh. Ida patung kok, kok ilmu ani lu nih. Ada di muka nih, kan waktu itu belah, jadi di belajar. Yang ada yang beri urung ini, ini panjang lebih cepat. Ada sama ada komplain demen kan, ya, asal ada prembon Calonarang lu masih tetap beli beraja, dia nu demen nih, dia tiang masih dah. Saya demen ngaturang ayah. Ngaturang ayah, riki menghibur ida dané semeton tiang sareng sami. Tiang nunas tepuk tangan nunas semeton tiang. Wih. Ada tawang kok, nih, ternyata lengkap itu ada penonton. Ini Ratu. Nah, kita balik udah selat deh, ya. Selat Pemunan. Terus itu menamping dagang. Ini rame di dagang itu. Wuh, sukses, woi. Ya, ya. Adi, adi masuk kodam nih. Pecah bisa ngomong dong. Oh. Nah, prai, prai, gua maju, gua maju. Nah, lu kapan masih mau bantu? Soal di Rana Geruduk sih gitu. Dari apanya ini? Tadi sisir, tadi panah nih. Panah nih. Tadi patung. Panah nih mangku. Mangku luas. Wah, oh, kalau tadi dia mangku luas sama jalan. Bener, awak, ya. Mulai ini, apa namanya? Bapak itu. Benar. Oh, ini. Benar, betul, orang mangku luas susah. Ini awak-awak nih, bajang-bajang nih ngomong. Lama ya, mangku sing dadi orang itu. Anak pemangku itu sampun mabusana sarwa petak, sampun nganggén udang petak, sampun nganggén sampun petak. Ragané sampun ngentenang banten, ané patut muputang ring sajeroning karya yadnya. Ida Betara sampun meninggih ring Siwa Duara dados pamuput ragané ten dados nggih. Dan inggih. Benar sih, Rai. Bocil. Bocil, bocil. Tadi kan dia borongan. Dong saja, jadi apa wadah cinta kasih keken. Tapi tidak dong asal ini boleh bapak ini butuh dari. Tuan saja. Soalnya bodong ada geruduk. Bapa nak bengi ayuh di belakang no. Boleh. Sing kéto, dadi apa Nyai dini? Dadi mbok kesayangan. Matur nak kén ada ini pamelah cang raosan Nyai. Ila wala. Adi wala. Nyai rambut potongan cangé bulat kena wala. Nyai nak berbawa ada terang. Oleh tuni sementara, oleh ini bangsa kata belajar burung. Ila wali wala. Eh, celebo. Nyai, kenapa kena Nyai ini? Nyai kok berangkat mulai? Suruh dua alo dari celebo. Mana? Nyai balik ke Bali, Nyai benar ibu, Nyai balik, Nyai balik. Atur lagi, Nyai. Bencis. Bencis. Dok saja nggak. Patut ya. Abi yang ada, Ben. Sarwaya telebo beduda ya, ni, Ben. Kan ngantiang bapa ngantiang belakang ngantiang. Balas tau. Matur. Wali. Apa né pacang baosang? Ila wali raris ngucap. Pangucapé alus manis. Aduh, yén selo pangucap iraga harus jujur manis dadi nak panjang. Ring Celedu Minyak Karang Kedangkang. Adané jani iraga puniki di Celedu Minyak di Karang Kedangkang sing kéto. Ngiring Ida Dané Guru. Ngiringang Wirapati guru iraga, guru rupatan iraga. Sing ja lén, sing ja anak tiosan, sing kéto lho. Sugra tapi pakulun mawasta I Wayan Pakulun. Asik tunas kahuluran. Apa ja takéh dini niku pasti kebang. Kapicayang ring guru sing kéto lho. Jalan jani. Kéngkén, kéngkén, lho, kéngkén. Medap dapat candang. Guru, mai Guru, pesuang rangkan Guru né, Guru. Ayo, yang. Antian wijil pasira, di balian batur natan wayawani. Nah, yén antuk kawisésan Guruné sing ada jalané nyaman pada, sing ada jalané bani ring sapamedal pada. Tinggalin, tinggalin medal Guru. Ring tengahing segara. Ayo, sapa apa? Ah, caranya ini. Cara kedua. Eh, tadi cara apa? Benar-benar nang ring ngajung. Begitu tuh. Saya si bau. Mula saja dari kubur dari hati. Nah, soalnya kubur ini sungguh bodoh mampu nih saya nih. Eh, wah, apa nih, ayo, iya, orang. Wah. Yén rerehang titiang ring segara sing. Ah, bener. Angon banget titiang ngantenang sekadi Sang Hyang Baruna. Adi wiréné Sang Hyang Baruna. Patut kadi asapunika. Mawibawa nyen bapa. Yakti nika mawibawa. Man, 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 Nyai lantas. Yang, yang. Yén lantas bapa saé jani ring tengahing kuan. Di tengah alase. Bener. Adi Sang Hyang Mong. Sang Mong. Tuh. Sang Mong. Ah, macan. Macan. Aing. Aing. Aing apa aing? Aing koné bapa busan. Bener, mawibawa. Mawibawa. Aing. Aing. Punya aing sakit. Aing, aing. Salah-salah. Terus serius aja. Tumben dari yang serius ini biasanya mondés halus ya. Jadi mau kungkung ini cara kalau asem rasanya. Bisa dasar ini super morning tadi. Main hands-on, tinggal yang belepah. Lepah, sih. Woi, woi, tadi sama. Ada kanggén lawaning kauh. Saja bener. Ada tegeh lawaning endep. Saja bener. Ada cekek lawaning bodoh. Kendel, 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 bareng ini kita. Nah, itu dong ngambur gitu. Mirip nih paling mémé nyai ini, beda. Uli pelekatan nih, nyai suba ngelenan, enak deh nyai ini. Lén, nih. Sangkalangu cang kiri jelék lekat gitu. Ada rentetan nonton film, nyai. Sing nyai ini film. Iya, ada yang ada lekad purnama kedasa. Wih, kedasa. Putih kedas, lekad, lekadé di rumah sakit. Oh, iya, cang pertama. Iya, nyai, iya. Hah? Film kesanga, nyai lekad. Lekadé di Bogor Kucing. Nah, nah. Uinga bang nyai nawang. Dugas ada nyai ini matelu bulanan. Iya. Nampak angsa sekedas. Oh. Angsa putih majambul sekolah kéngkéng. Oh. Oh, ulah ada nyai ini dugas matelu bulanan. Dugas nyai bebasané mémé nyai ini ada banget, mémé nyai ini ada banget. Kucing selembut tuan ulah nyai ini. Nah, selem sangkalangu. Kalau patuh, ini ajarin mampu selem sing tawang, iya, masih selem. Oke, kenapa nanti sing selem? Sing biasanya kan ngetes. Kenapa betawa apa? Sing kumisnya lagi teles ya. Lagi kewoh dari wajan. Biasanya petalang ini kan udah tak renyuk, baru. Oh. Jadi begini, kayaknya ngetekan. Oh, iya, 5 tahun. Oh, oh. Wah, nyai sing ngawang. Ini apa? Sekelumina dua. Sangka nyai jani kelih-kelih ban bapa ulian apa? Ulian apa tuh? Ulian bapa pindah makelo magaé di notaris. Wih, maksudnya di notaris? Bukan bapa magaé di notaris, liu melah kantor. Liu melah kantor, cabang-cabang tuh liu. Liu melah berkas. Tanda tangan, nén bapa nih. Terus? Jani di subane lingsir lantas si bapa. Terus? Kantor telah. Berkas sing lah. Satu wingané nu ya nih. Pesawat bilang itu. Oh, bener. Cuma belum ada sing, nah, kumis aku lagi keles. Ada apa barang bangke gitu. Tak olah mau kayak penyangga semetone luar biasa. Saja benar. Ampun, ini ya pancing serius, ini cara kontes biasanya ini. Penyangga semetone di jagat Sangsit luar biasa. Coba dipikir saja. Urusan PKK ini di belakang nih, bukan? Iya. Abang lu kotak buka bisi jagung. Nah. Abang lu kotak buka bisi kusan sawi. Nah. Abang lu kotak buka kacang. Nah. Coba dipikir. Nah. Ada cara keker pergi. Eh, ketawa aku saksinya nyablok kacang. Hah? Asam urat bapak itu. Aduh, asam urat. Ada orang yang mau ada amok nih, kengken. Kengken. Jagung pinaka produk lokal Bali. Sawi pinaka produk lokal Bali. Itu masih kacang jajanan tradisional. Artinya luar biasa semeton lan panitia Sangsit ngajak melestarikan produk lokal kita yang ada di Bali. Luar biasa. Oh, bahasa anak tuh sama lama pala buka, Oh. pala gantung. Benar. Oh, pala rapat. Ayo, ini kan? Iya. Oh, benar kan, ini Pak, ini kan. Iya. Tapi kesemutan sih, udah bangun, lalu udah bangun. Iya, ini kan, ini kan. Wah, kok sira rambut tuh? Iya, ini kan, ini kan, ini kan, pesona. Ini, ini kan, masih jangan terus. Terus, takut mengerti, takut. ring Bapa. Durus-durus raosan mangda titiang dados soka mantas ring Bapa. Nah, bener. Apa né lantas sajani pitakonan Bapa kaping cening-cening adalah luas. Iya, bener. Rasa kargina nyan manah Bapané pari apa Bagia nyan manah Bapané. Mapan sampun prasida Bapa dados guru Bapa. Balikan Nyai ajak pepuan. Saja. Dini di jagat sesungguhnya. Apa? Nyai apa apa sih? Kan apa dah ada pada nih pelatihan baru dia, Pak. Ada apa apa nih bisa? Oh, Bapak, Bapak udah panah. Menyen ada panah apa nih? Ini aku barang batu di mana nih balik takon sama yang. Situ masih arep iku, Pak. Oh, iku, Pak. Makan anu kayu dari itu yang pernah. Anak bapak ini paling sayang, paling sayang. Luh wali ya. Luh wali saja. Mending apa sih namanya? Itu sengkro. Sengkro. Hah? Sengkro. Ada jelema. Bapak bilang enak ada tanah gitu kan? Oh, itu sengkro. Rata-rata ngomongnya ini beda. Ada yang sing biru. Oh, iya, biru. Sing ben. Sama lagi nih, Mas. Adi gitu. Pada jadi lu semua nawang ngajak lagu. Bapa suba ngangsan lingsir, bapa suba ngangsan bayon, bapané suba ngangsan. Jadi pengidih bapa kapining nyai-nyai ajak papat sing juara lén. Bapa nyai suba ané madan lén. Apa bisa dadi nyai berarti ané madan. Oh, kali, kali, kali. Ayo, papan sing nang rasa bapa terus ngulurin ané madan sedeng yang diajak bapa. Dejek ati pemanggih di anak tua di rumah. Ané rasa amo nyai peniti, umpan nyai tua nyai bapa suba kena. Oh, gitu. Sama bisa masak. Oh, nyai bisa masak. Ané nyai ini dua pedagang. Kenapa ya wong pedagang? Karena itu keturunan Cina. Wong pedagang. Berarti kita jadi menurut Pak ini. Aduh, jadi kok bisa nyai ajak aku. Nyai bisa makan masak, nyai bisa makan pedagang. Kéngkén rasané yén pedagang, nyai ajak aku. Oh, tenaran lepon, nyai ada. Oh, tenaran lepon. Bener. Kebanyakan ada masak, makan nasi, nah. Oh, bener. Oh, iya, dong, dong, kayak ini, dong, kayak ini. Oh, gitu, Pak. Nah, bener. Oh, jadi dia. Nah, itu kira-kira ini pedagang tongos rame ini, alih. Kita jadi, kita jadi. Kita jadi rame. Oh. Itu laku pedagang. Itu laku masih di Cina. Ada di hutan. Nah, pokoknya menanam keluar, keluar. Nah, ini, ini. Papan ini sebuah madan, tenang. Iya, benar, apa? Bangsa yang baru itu nyai jadi kadek beliku. Jadi kadek beliku, tuh. Jangan sobat itu perempuan. Tawang, ya. Bapak selesai beribu laku benar sobat. Oh, iya. Nah, jadi kena berasa abang ibaratnya ini anak dua. Lain anak ini mah depan ibu ini tadi. Saja benar. Tiang lakar nge, kok tiang lakar mekikir, nurunin masak tiang lakar mekaki-kaki, dan tiang ngen yang dagangan tiang ini. Bapak nyantos, gitu. Nah, Bapak beras titi, lantas istirahat. Bang Dadi lantas merdo, kumpul dua. Oh, Bapak. Sari lantas. Ah, benar. Gitu. Tapi apa? malu ngelah durasi. Oh, gitu. Nah, ngapun nasi nyai. Dan jani madaki-daki. Lakarang madagang ke tengahing pecingah. Paling jani biasanya ba ada di tengahing peken sing gitu. Jani kéto jalan dua madep. Apa nih? Luar biasa. Tepuk tangan untuk penabuh niki semuanya, Dewa Agung. Cara digocekan, yo. Udah ada pedagang, yo. Jadi mau kerja apa? Pedagang, ya. Ada keuntungan. Saya ada yang habis pikir, ya. Oh, kayak gitu. Dagang itu mana, yo? Kéngkén dagangé? Mau dagang maan, paling potret. Yes, maan. Wih, saya kercis sih, aduh. Ih, kercis. Wih, benar. Karcis. Oh, karcis, cara kedituan. Ya, cuma ganti aja ini, tuh. Wih. Iya, ini semangat. Oh, udah mulai jam 3 dia main. Mulai jam 3 ini ngajar tuh di Indomaret itu. Jam 3? Jam 3. Di Indomaret dibuka. Sampai main. Oh, belanja. Ngénggalang. Matur. Oh, matur nih, matur jadi matur. Matur tekén Ida Dané. Hei. Matur di sini. Matur. Duit, duit, duit. Ben. Matur. Matur ya, ini. Jangan aku sih. Aku sih, saya. Saya lagi ya. Saya, tumben saya. Matur. Matur, jadi matur. Matur. Bang, ini apa namanya? Bang, nah, iraga tamu harus matur. Harus matur saya. Matur ya ini. Matur. Oh, benar. Tumben ini. Tumben. Apa ada? Mam, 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 mam. Apa lagi? Tadi. Oh, ci bukan nasi kotak, aduh. Oh. Oh, jangan. Jangan apa boleh, Mas? Eh, gua, aduh, oh, kotak. Iya. Jangan. Matur lagi sang yang ini. Nggih, sami-sami. Nggih, jejang jagi. Jagi. Jangan jagi yang ini. Giginya masih. Sing bisa. Sing bisa, matur. Ini, matur. Nggih, nggih, nggih. Ayo, nggih, Ida Dané sinareng sami. Ah, nggih, Ida Dané sinareng sami. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Sing banget nih, Oh, gitu. Cang ngontuin. Oh, ngontuin sih, gitu. Ida Dané sinareng sami. Oh. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Atur ulang. Ai, ini jadi apa arane? Ani sing ngomong Om Swastiastu yang itu. Ini padekan jadi gitu, pangku-angku mulihnya jadi. Pangku-angku gini, manis semangat, kombinasi gini. Ah, panggil. Sing tadi gitu soalnya cara di pura ini, ini ada anggen. Namanya kan, gitu. Inggih, Om Swastiastu. Lucu ini. Om Swastiastu. Ini kejengat, kejengit terbojong Bapak Jahe. Bojong Bapak Jahe. Kemarin kejengat, kejengit. Iya. Ini dong. Prajapati baru. Prajapati. Baru nih, itu. Saksi tanyung lah Prajapati. Nih. Ini anak Prajapati ada apa sih, kayak gitu? Ada apa sih? Ini menghuni saksi kelah Prajapati tanyung, kayak gitu sih. Udah dua nih Prajapati. Ya, gelodang sih. Oh, gelodang sih gitu. Ada Pak di jalan dong. Ada di dalam purwo. Gelodang. Itu khusus pakai pakaian yang depan kayu. Pak, Pak Masih. Oh, Pak Masih. Oh, Pak Masih. Ada di dalam kaca. Oh. Ini khusus bangké-bangké demen makan kan. Oh, gitu. Mau pakai ada makan. Oh, saya. Saya. Bang Tawang sih. Oh, benar. Tumben ngigel di muka semani, tongos sing upaya sebelah bangké. Aja no malang ngejer itu sugra. Nah, waktu kita ngilang margi, gitu, waktu itu. Awalnya, Mbak. Hah? Kayak gini deh, ayam gue. Kayak gitu. Dene bagus, luar biasa. Biasa, sana. Prajapati baru. Setiap ada pura baru, setiap ada bangunan baru, melakukan yadnya agung. Wah. Ya, ampun, Cok. Dalang karya, apalagi misi menawa ratna cara waktu ini. Oh, terus? Misi tari-tarian sakral. Oh, ya, ya. Tari sakral, tari wali, terus mengerti. Terus semua wali, terus setiap hari berarti nih. Setiap hari. Setiap hari lu masalah kene nih. Apa? Oh, bahasa. Tadi apa sih? Setiap hari wali, itu baik dah. Adi mai sih nama. Oh. Nah, gua tawang aja namanya di sana sih, sih, lagi ini. Keket tuh. Tadi sawah mari mai kayak gini. Asal aja beli brayung, ayah hijau man pipis. Ya. Beli brayung. Oh, jaga jak beli brayung nih, ayah mai. Bang tawang si beli brayung tuh. Oh. Beli brayung. Beli brayung. Beli nyamuk lian. Oh, iya. Brayung ini paiketan pasemetonan ulin dasar ati ngayah si tebak jagat bumi Buleleng, topeng wali, sidakarya, premon lan calon arang secara gratis sing membayar. Oh. Beli sangsit topeng kuda kaden. Topeng kuda ya? Daya pura Prajapati. Men? Nang ngodalin di Merajan, nang ngodalin di Pura Dalem, Pura Desa, Pura Segara, Pura Prajapati. Cuma ada nang ngodalin, yang ngidang mati ngepasip kucit kukus pucat ngidang kupat topeng ini. Ih, saja memang luar biasa ini aja, no. Oh, rapi aja nih. Jadi ini apa sih? Yunan lala lele sih gitu. Oh, raga menghibur ya. Oh, menghibur. Oh, menghibur. Apa hiburan? Menggending. Oh, sih, saja nak jadi karaoke. Lengkap, oh. Jadi aku sing ada minuman, sing mungkin karaoke, banyak-banyaknya. Oh. Ngetop karaoke ini ya? Oh, ngetop karaoke ini. Oh, iya, nah, artis, artis. artisné tuh. Oh, icang paling demenin ané di Tamblang tuh, ané brek giginé ringan tuh. Ané brek giginé ringan. Menyang yuk ngédéngan gigi dia kan ada luung giginé berasa. Nyén, Jo? Bagus Pirate. Bagus Pirate. Oh, Bagus Pirate. Bagus Pirate. Bagus Pirate. Bagus Pirate. Oh, Bagus Pirate. Nah, icang gayané demen ngati, oh. Ini gayané, oh. Oh, ini yang ngejang icang gigi deh, oh. Gigi deh, gigi deh. Ini laguné kan? Ané caplok-caplok bangku. Ada gitu. Caplok-caplok bangku mana kayak gitu aja lah. Caplok, caplok, caplok méong. Eh, adi, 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 Bagus Pirate. Ah, ini biasanya. Ané terkenal ini dong, Bagus Pirate. Wah, ini terkenal ini kan. Ini seru ya, Pak, uning iki. Waduh, itu. Oh. Ané itu Sleman. Ané. Aduh, Bu. Aduh, Bu. Aduh, Bu. Aduh, Bu. Bu, tahu ya. Bener, normal, sopanan, sing ngambil PKB, sing. Saya ada, ada. Biasa di Belé, waktu ngomong kasar deh, kok. Ini gayanya Bagus Pirate. Palsu itu percis. Gendeng-gendeng saya sih tahu. Tapi gayanya khas. Oh, gaya. Bagus Pirate itu bukan hanya gendengnya terkenal. Ya. Gaya. Tahu yang besik dia. Ingat. Asik. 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 Isi lagi. Patut sih, jangan. Ya, tapi sing, oh, ya, ya, ya. Sing dodong ini. Ada penyanyi ini belawas, tapi nu dadi idola zaman yen. Oh, iya dong. Bayu KW. Ah, Bayu KW itu. Oh, Bayu KW itu. Oh. Itu mengenai dulu gayanya dong. Oh, iya kan gayanya. Gayanya unik, lagunya dulu. Oh, benar. Metumpuk-tumpukan di cara bukit. Gaya khas tuh, jadi pahlawan. Sing ngapigang bok kengken kecak. Mambu kapah bokné gempel. Mah di bisi kecak-kecok gitu. Pangasah tanai. Wah, lencang ada bensi ané uling Gianyar. Iya. Anak Ratu Ki Sidang. Anak Ratu Ki Sidang, kesedut pun. Eh, Anak Agung Ratu Sidang. Anak Ratu Agung. Mana Gianyar ya, jani apa main ke Ki Sidang ya? Ki Sidang. Anak Agung Ratu Sidang. Oh, jangan kali ini kayak ini. Mana buka tawang nih, lah, ucang uling, mana lekas. Oh, yang terkenal. Oh, yang terkenal, kemarin lekas, cang lahir tahun 20. Ada tahun 20. Tahun 2000. Oh, tahun 2000 ini. Ini lah, Bang. Iya. Pokoknya isang tangkah gitu. Tadi isang tangkah. Mana sih tangkah, ini lagi mati. Nah, berat. Oh, si lagi mati, orang. Isang tangkah, dia terus tuh, gitu. Nah, berat, kan. Oh, tangkah, ya. Isi nana lambes. Tadi nana lambes. Namanya dongkrak. Nah, memang berat, gitu. Ini, sebelum gede, nah, matur dulu ya. Oh, tapi kan bisa raga dulu. Oh. Matur, ayo, nggih, dan para sareng sami, ya. Niki wantah titiang suksma, nggih, sampun bisa hadir, nggih. Ah, iya. Paling dari sini, nggih. Ini, kan, ya. Di kamar cening satu kali satu. Oh, iya. Gitu, satu kali satu. Metutukan baju, kan badan, kan kirtukan pengentas. Apa ya? Adi kabeh sing wong lagu, Ci. Sing iku, oh, sing iku. Kene lagune ra. Oh, kene. Di kamar cenik dua kali satu. Wih, dua kali satu gitu ya. Maduk cen, kasur cen, galon cen, sabun cen, spray. Udah. Iya. Eh, aneh. Seken nah, nih seken, laguné seken nih. Seken, seken. Oh, nih seken gini asa nangge. Asa nangge. Sini, sini. Ah, gitu. Dongkrak ki mana bali ngabe sini nih kanan, nah, nih kanan ican tawang. Beh. Di kamar seni tiga kali tiga. Aduh, silang. Ah, benar. Beduk-duk ken baju ken anduk ken spray ken kasur. Adi kembur, eh? Eh, tapi ada yang bajang-bajang itu mah sing tuh. Oh, ada. Ada dia yang bajang-bajangnya asal grup band ini tampil, eh. Oh. Rame lagi yang balik. Oh, rame yang balik. Masih rame yang balik, masih rame yang campuran itu. Wah, John, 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 John Cena. Aduh. Hah? Oh, dia bilang. Punya, no. Si John Cena. Aneh, grup bandnya angka delapan. Apa tuh? Ilonot. Wah, lolot. Adi lolot, lolot, itu lagi. Lolot, lolot. Oh, lolot kéngkén gayanya. Ya, yén to asal betul tampil di Buleleng, ramé nih. Oh, ci, ci. Wéh, siapa kemarin? Wéh, ada aja. Oh, nah, bener. Gayanya antik. Oh, gayanya kayak gitu. Ini kamu stand mic. Oh. Batis matekuk. Matekuk nih. Ada melihat. Oh, ibu. Ini siapa yang punya? Oh. Ca, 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 ca. Neked di Madura, yéning cecak masuara, punika cecak Ida. Yéning tan masuara, punika cecak suba. Mati méta. Aduh, mudah nih. Iya, ini lagi. Patuh, patuh, Bos. Jadi kéné, Bos. Apa adané? Apa adané, Bro? Bos. Bos. Oh. Bos. Wih. Ya apa nih? Cuma bos, mana? Cang mau pegang ya. Ucing. Asal cuma kami kan udah ngomong bos, man pipis. Ih, ini mana bos Barés sana di dia ya, bos ini, no? Iya, cing, ya, bos, Bang Tarca. Oh. Bang Barés itu ada bos main mobil, ewah. Oh iya, iya bener. Kan udah ngomong bos, man pipis. Jadi kéné, Bos. Apa? Ngomong bos, mana? Ngomong, ngomong. Kenapa ngomong bos? Ngomong, Bos. Oh. Halo, ada awak ini, ada bos, bicara awaknya, ale. Asal sih bakal bilang mang bos. Bos. Masih kan. Masih kan. Bos. Jadi, ini ngalih cewek, kan? Ngalih cewek? Oh, ngalih cewek, cewek apa nih, ngalih, Bos? Oh, iya. Lagu di putih cewek, kan? Ada nih. Bos. Oh, iya. Lurus. Tadi. Di ruang. Pas sesuai. Oh, pas sesuai. Sesuai anak bos, anak bos sih. Oh, jadi tipenya ané bungutné tojong, apa ané perotan bedik, apa ané isi tompel gitu. Sing ada nak lu anaké lengkap, bedik. Oh, iya. Bang harus anak, oh, perot. Benar, benar, benar. Nah, di situ ya kalian, Bos, di ini. Apa? Ngomong bos apa? Ngomong apa sana? Ngomong bos apa sih? Kéngkén, ayo. Pasti apa aku sih, man pipis. Bangsa kenal ngomong bos, orang man pipis. Ini bos medaya, ini. Bos, orang. Bos. Sing, tapi aja, Bos. Tapi kéné. Kéné sing medaya bisa. Maksudnya, itu, kéné ini medaya. Apa nih? Bisa. Iya. Kemarin aku ngomong bos. Oh, benar. Apa sih? Saya katanya buat lah. Ngobrol orang. Nah, datu 30 nanya juang. Cara mau digocekan ya, wah. Aku cuma geser itu enak tuh. Ubang pipis sudah peduli. Aduh, lu, lu, lu. Oh, bener ngaukin bos manten lu sama pipis. Wah, lah, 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 lah. Yang 120 saya. Ini punya nih. Kami punya, apa bukan? Ini punya, kita malu. Pipis emang palingan, uji sing pipis awak. Seketan, Bang, telu apa? Ribuan, Bang, ribuan. Bang, alhamdulillah ya, gedé, ya, ini. Jadi gini, permennya, Bang. Bang Tawang. Oh, gini. Bumi mengwi iraga. Nah, iraga itu jadi ada nih, ada di jagat. Berdiri tadi ini. Satuan, satuan. Oh, satuan. Ucap sing malah latihan, kayaknya dong. Ini bucin aja latihan, dewa. Mau dikengkena boleh. Aku jadi ada di jagat Mengwi. Yuk, jagat Mengwi. Jagat Mengwi. Jadi para kane jero Ambyar. Ambyar, anjing. Bumbiar. Oh, Bumbiar. Jero desa Bumbiar. Mapan ada di Oh, iya. Bang Budi. Cuman sih. Masyarakatnya bapak kerime. Iya kan, tuh? Mapan di pokoknya jani ada nak madagang bé jelema. Mimi. Masyarakat Mengwi ini kenyang orang. Bé jelema. Bé jelema. Orang malu nak dagang bé jelema, dagang bé jelema. Iya, iya. Jangan kan barang bé jelema masih. Memang jangan sampai. Adi jangan bé jelema. Jika iwal anak. Jadi pang sing kéné. Oh. Pang sing pelih iraga sing itu. Oh. Tangkilin jadi jero bendesa. Tangkilin jadi jero bendesa. Jero bendesa tangkilin apakah seken beritane ini apa sing? Pang sing iraga dari parekan pas ngawak. Jadi nangkilin jero bendesa enggak? Benar. Situ. Hei. Enggak ada. Itu cekatan. Lah, ada cekatan tas pedang. Hei, ini jok. Aku kok dalam. Iya, parkiran motornya bisa. Sing biang motor. Ini kan ada yang jangan jauh, San. Bendésa Ampian, Jero Bendésa Gumiar. Titiang pinaka parekan Jero Bendésa sampun sayaga nyanggra sapawijilan Jero Bendésa. Medal, Jero. Iya. Udah, udah, maju, udah, maju. Titiang Jero Bendésa. Inggih pantes né ci tangkil. Inggih pantes né ci tangkil, Jero Bendésa. Durus, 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 medal Ratu, durus, medal Ratu. Laksana becik. Yang sampun sayaga niki, jagi nangkil jero. Jero nyén? Jero Bendésa. Iya. Jero Bendésa. Jero Bendésa. Jero Bendésa, iya. Ada, ada. Gumiar. Oh, Gumiar saja. Sapi itu kampung sirah ini. Gini, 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 gini. Oh, ya. Bangun, cuy. Aduh, ini nih. Ya. Kelon sih. Aduh, jam. Jam. Kéngkén kena cinayah nih. Ampura, aduh, dia wis aku bengkak tinggi dan hasil. Saking bengong ngasih prabot. Oh, nanya, nanya. Ya, waduh, sih. Ageng. Hah? Ageng. Di mana ci bener? Di mana ci bener, Kang? Nah, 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 ini, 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 ini. Ayo, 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 ayo. Bener, bener, lima. Ada si Dengkleng, ah. Seleb apa ya? Bagus, mau, mau, Cipson. Bagus saja nih, cerita. nomor sebelah aja nih. Itu, ini, itu, itu. Itu. Di Pelabuhan Sangsit, di mana di Pelabuhan Sangsit, sana, Pak? Oh, iya, nah, yang tiang saya itu di Pelabuhan Sangsit. Saya tidak ada lain. Iya, tuh. Aku ada dagang pindang PBI, gitu. Ya, gitu, sih, ada apa? Dagang ikan laut di PBI itu, kalangan itu. Kita terus-terus di semua mana? Secara nunggu aja nyaman, Cik. Sakana. Bener, bener, di China, di Segara apa di pelabuhan, eh? Di Segara, Sud, di Segara. Itu nanti dulu di Segara, ya. Oh, iya, iya, saya bener di Segara, saya. Wah, sing ada cara Sang Hyang Baruna. Baik, baik. Yan yang saya benar itu di tengahin wana caranya benar. Wih, sing ada lén. Kan mirip cara gorila. Nawang wana. Nawang wana sih. Nawang wana. Aku wana. Aku wana. Cara juga yang mana? Sisi nawang masih pura-pura dua kan? Oh, wana gini, wana lagi. Aduh, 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 wana gini. Wana, kurang liu, ya. Nawang si wana. Orang nyaman di situ. Iya, bahasa Bali halus. Oh. Wana, wana, alas. Alas. Iya, jadi itu bisa ngomong. Oh. Anak yang boleh di mana orang ini alas, ya, iman. Cuman kalau dia di situ, Mas, bojok ini dia, Mas. Ya, alas, ya. Beli sana. Seman saya ada, eman. Sudah di Sang Anoman. Sang Anoman. Oh, Sang Anoman, udah racok. Kamu malah. Kamu malah. Yo, stres. Woi, sama si Pagol. Tapi lu mencang, si Mai. Ya, ya. Wah, sadar, Jang, ada anggur. Oh, Pak, oh, gini. Jadi, jadi, begini dulu.